Halo, selamat datang kembali di channel YouTube saya. Perkenalkan, nama saya Rizky Bubulon dari Teknik Mesin Universitas Udayana dengan NIM 210563177 dan dengan dosen pemangku yaitu Profesor Dr. Djokorda Giti Tirtanindya STMT. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan mengenai chapter 3 daripada buku Manufacturing Processes by Gibraltar, yaitu Machining Processes. Adapun tabel kontennya yaitu yang pertama ada milling, yang kedua ada screw threads, dan yang ketiga ada broaching. Pertama yaitu milling. Milling atau penggilingan adalah cara untuk membuat permukaan yang diinginkan untuk pemotongan banyak yang berputar. Setiap gigi pemotong menghilangkan material saat bekerja bergerak maju. Sumber rotasi pemotongan dapat horizontal atau vertikal. Pemotong dapat memberikan aksi pemotongan pada sisanya atau pada ujungnya atau wajah atau keduanya. Pemotong berputar agak cepat dan posisinya biasanya diam. Kerjaan bergerak melewati pemotong dengan kedalaman potong yang sesuai pada laju pemakaian yang relatif lambat. Penggilingan adalah operasi pemesinan yang paling umum untuk menghasilkan permukaan datar, tetapi slot dan permukaan berkontur atau berundak dan bulir sekrup juga dapat diproduksi. Yang pertama ada face milling. Face milling menghasilkan permukaan datar pada sudut kanan terhadap sumber rotasi pemotong. Bergantung pada kedalaman pemotongan, beberapa pemesinan juga dilakukan di pinggiran pemotong. Untuk permukaan datar, face milling umumnya lebih disukai daripada peripheral milling. Dari sudut pandang ekonomi alat, kemudahan penyetelan, dan kelakuan pemotong. Namun pengoperasiannya terbatas pada permukaan datar. Bisa dilihat pada gambar di samping. Untuk milling cutternya di sini, lalu ada workpiece dan arah untuk pemotongannya ke sana. Kedalaman pemotongannya kira-kira segini. Ini ada meja kerjanya. Untuk videonya bisa dilihat. Jadi arah pemotongnya bergerak ke sini, lalu kedalamannya kira-kira 5 cm. Berputar ke arah sumber rotasinya. Itu hasil airnya bisa kira-kira terpotong seperti ini. Lalu yang kedua adalah peripheral milling. Permukaan yang dimilling jika rata sejajar dengan sumber rotasi pemotong dan dihasilkan dengan memotong gigi yang terletak di pinggiran badan pemotong. Operasi ini biasanya dilakukan pada mesin spindle horizontal. Pemotong dipasang pada punjung yang memiliki penyangga tempel. Permukaannya mungkin rata atau berkontur, tergantung pada profil pemotongnya. Permukaan datar dan berkontur, slot dan jalur kunci dikerjakan dengan metode ini. Ini bisa dilihat dari peripheral milling bergerak ke arah samping dengan alat pemotongnya diarahkan berputar mengarah sumber rotasinya dari kiri ke kanan. Lalu untuk benda kerjanya dipasangkan secara vertikal seperti ini, lalu diputar menuju sumber X. Untuk yang ketiga ada end milling. Menggunakan pemotong umumnya berdiameter lebih kecil dengan gigi di kedua ujung dan pinggiran. Pendekatannya serbaguna karena slot, ceruk, dan profil dapat dikerjakan dengan mesin. Pemesinan juga dapat dilakukan di area yang tidak dapat diakses oleh jenis pemotong lainnya. Namun, rasio penjangkau diameter end milling tinggi dan hanya dapat didukung pada satu ujung, sehingga tidak sekaku cutter atau metode milling lainnya. Untuk gambarnya ada dua jenis, yaitu end mill taper shank dan two lip end mill strike shank.
Perbedaannya yaitu pada hasil daripada benda kerjanya. Untuk end multi% bisa dilihat hasilnya lebih lebar daripada tulip and mill structure. Umpan yang lebih ringan mungkin diperlukan untuk mengurangi defleksi pemotongan. Tingkat kehilangan material lebih rendah dibandingkan dengan metode penggilingan lainnya dan akurasinya mungkin tidak terlalu bagus. Untuk videonya, kira-kira seperti itu. Lalu yang keempat ada slab milling, yaitu penggilingan periferal dengan pemotong yang menghasilkan permukaan rata di area luas. Sumber rotasi pemotong sejajar dengan permukaan mesin. Pemotong sering menghilangkan material dalam jumlah besar. Terkadang 2 atau lebih potong digunakan berkunjung dengan heliks berlawanan untuk menyumbangkan gaya potong. Untuk videonya, lalu yang kelima ada foam milling. Operasi ini disebut penggilingan bentuk. Penggilingan gigi roda. Gigi adalah aplikasi umum dari pendekatan ini. Saat tepi pemotongan periferal, pemotong penggilingan digiling dengan bentuk bukan dalam garis lurus. Bentuk tersebut dipindahkan ke meja saat operasi penggilingan berlangsung. Untuk bentuk-bentuknya ada 4 seperti pada gambar. Ini ada double angle cutter, lalu ada convex cutter, concave cutter, dan yang keempat ada corner rounding cutter. Videonya daripada foam milling bisa dilihat di sini. Nah, pemotongnya bergerak mengarah sumber X dengan berputar ke arah sumber rotasinya, lalu workpiece-nya, hasil daripada workpiece-nya seperti ini, lebih mulus. Lalu ada game milling, hanya penggilingan dengan lebih dari satu pemotong di ujung mesin penggilingan. Ini menghasilkan banyak permukaan pada benda kerja dengan satu lintasan pemotong. Dan juga straddle milling sebagai berikut. Sini untuk videonya. Lalu yang ketujuh ada straddle milling, melibatkan penggunaan 2 pemotong pada satu ujung dengan jarak yang diantaranya. 2 permukaan dipotong dalam satu lintasan, tetapi jarak di antara keduanya tidak dikerjakan. Maksudnya itu untuk benda kerjanya yang dipotong hanya bagian sampingnya saja seperti ini. Lalu untuk bagian di antara pemotongnya di area sini itu tidak dipotong, atau namanya spacers. Nah, ini merupakan side and face milling cutter. Ini arbor, kalau ini workpiece-nya, lalu ada table atau meja kerjanya. Sini ada ilustrasi untuk straddle milling. Bisa dilihat untuk benda kerjanya hanya bagian sampingnya saja yang dipotong seperti ini. Lalu untuk bagian tengahnya atau spacernya tidak dipotong karena bentuk daripada penggilingnya seperti ini dan namanya juga straddle milling. Lalu yang berikutnya ada fly cutter milling, melibatkan penggunaan pemotong titik tunggal daripada pemotong banyak gigi untuk melakukan operasi penggilingan. Nah, ini adalah face milling dengan hanya satu gigi potong. Metode ini berguna untuk produksi permukaan datar dalam situasi ruang perkakas di mana pemotong gigi banyak yang optimal mungkin tidak tersedia. Laju umpan pemotong jauh lebih sedikit dibandingkan dengan face milling. Ini jelas
tapi mungkin memuaskan ketika flagator adalah salah satunya alat yang tersedia dan persyaratan hanya untuk satu bagian atau dalam jumlah kecil saja. Jadi dia hanya lebih berfokus pada satu titik saja, tidak seperti Facebook. Lalu yang ke-9 ada pin routing, melibatkan penggunaan keplat untuk memandu pergerakan potong perutaan kecepatan tinggi atau yang berdiameter kecil akhirnya. Biasanya proses ini digunakan untuk mengosongkan lembar logam, datar, atau bahan lainnya. Tumpukan material tipis dapat dipotong dengan metode ini untuk menghasilkan banyak bagian. Videonya bisa lihat di sini. Lalu yang ke-10 dalam milling yaitu spot phasing, merupakan operasi sederhana yang biasanya digunakan untuk menyediakan permukaan mantel datar kecil tegak lurus terhadap sumbu lubang untuk kepala baut atau mur. Alat putar ujung pemotong dimasukkan ke dalam bekerja di sepanjang sumbu lubang baut, seringkali dengan bor tekan daripada mesin penggilingan. Bisa lihat daripada gambar. Untuk operasinya memiliki banyak macam-macam alat kerjanya dari A, B, C, dan D. Masing-masing juga memiliki bentuk akhir daripada workpiece-nya yang berbeda-beda. Kedalaman pemotong seringkali tidak kritis selama permukaan yang dikerjakan rata dan tegak lurus terhadap sumbu lubang baut. Pengoperasiannya sama dengan router boring, kecuali kedalaman potongnya dangkal. Hanya cukup untuk membuat permukaan mesin yang rata. Ini paling sering dilakukan pada pengecoran dan penumpaan, di mana permukaan sebelum operasi memiliki beberapa ketidakteraturan. Ini videonya, bisa lihat. Tadi itu merupakan video daripada spot phasing. Lalu yang kedua, menurut kontennya itu ada screw threads. Uji skrup dibuat dengan sejumlah besar metode berbeda yang melibatkan proses pemesinan atau pemotongan dan pembentukan. Metode pemotongan meliputi penggunaan keran percetakan yang dioperasikan dengan tangan untuk penguliran internal dan eksternal. Metode pembentukan meliputi pembuatan benang eksternal dan pembentukan benang internal. Yang pertama ada hand die threading, sebuah die threading tangan eksternal yang khas ini disebut cetakan tombol atau biji connect dan berguna untuk memotong wire skrup dalam prototipe atau prototipe dan produksi dalam jumlah terbatas. Dan ditempatkan di ujung belako skrup dan diputar dengan kunci pas alat. Ini memberi makan dirinya sendiri ke depan dengan kecepatan utama skrup saat memotong wire. Videonya. Lalu yang berikutnya ada internal thread tapping. Internal thread tapping ini memanfaatkan ketukan keran diputar seperti bor atau rimmer dan diumpankan sendiri secara aksial ke dalam lubang di benda kerja untuk membuat ular internal. Keran dapat diposisikan dan diumpankan secara manual dan diputar dengan kepakas tangan atau dapat digunakan dengan mesin bor, mesin bubut, mesin skrup otomatis dengan sambungan sadap atau mesin sadap khusus. Mesin sadap dan attachment memiliki kemampuan membalikkan putaran tab untuk melepaskannya dari pekerjaan setelah pemotongan selesai. Keran pada ini digunakan untuk ular internal dengan diameter 0,50 inci atau 1,2 mm hingga 6 inci atau 150 mm.
keran pada ini digunakan untuk ulir internal. Ya, seperti itu untuk videonya. Lalu yang ketiga ada single point screw thread cutting, merupakan operasi bubut alat pemotong bentuk yang memiliki file pro yang sesuai dengan ruang atau ruang antara ulir skrup yang diperlukan membuat lintasan berulang di sepanjang bekerja. Pemotong dipasang ke gerbong mesin bubut dan digerakkan secara longitudinal di sepanjang dasar oleh skrup utama mesin bubut yang diarahkan untuk memberikan laju rotasi yang diperlukan untuk menghasilkan skrup dengan nada yang tepat. Eksternal dan internal dapat dihasilkan dengan metode ini seperti yang ditunjuk secara skematis pada gambar. Seperti ini. Ini untuk external thread cutting dan ini untuk internal thread cutting. Metode ini digunakan untuk skrup besar yang kepala buktinya atau kepala dayanya tidak tersedia atau tidak praktis bila jumlahnya kecil atau bila bahannya sulit dikerjakan. Ini untuk video daripada single point screw thread cutting. Yang keempat ada thread cutting die heads, efisien, akurat, dan banyak digunakan dalam produksi threading. Mereka digunakan pada semua jenis mesin, bubut, dan mesin skrup, pada mesin bor, dan sebagai bagian dari mesin threading khusus. Mereka memiliki segmen gigi banyak yang dapat disisipkan, yang dapat diubah ketika pitch benang yang berbeda akan dikerjakan atau ketika pemotong perlu diasah ulang. Seperti tombol mati, kepala mati makan sendiri dengan kecepatan utama atas. Di akhir pemotongan, pemotong ditarik kembali secara otomatis untuk penarikan cepat. Mungkin aplikasi tunggal terbesar adalah pemasangan pipa pada mesin kecil khusus yang dapat diangkut ke lokasi konstruksi bangunan. Sini ada videonya thread cutting die heads. Kira-kira seperti itu. Lalu ada thread milling, menggunakan pemotong penggilingan bentuk. Benda kerja dan pemotong berputar. Sebagian besar cutter adalah tipe multi-rib yang ditunjukkan pada gambar di sini. Tetapi cutter single rib juga digunakan meskipun memotong suatu tas pada satu waktu membutuhkan lebih banyak waktu. Metode ini berlaku untuk utas internal dan eksternal. Dalam penggilingan internal, diameter pemotongan tidak boleh melebihi sepertiga dari diameter lubang. Ulir penggilingan digunakan dalam situasi di mana pemotongan atau penyerapan die head sulit, misalnya pada material yang sulit dikerjakan, ulir panjang, ulir sudut helix tinggi, atau ulir besar dengan nada kasar. Namun, penggilingan tidak cocok untuk ulir persegi atau lainnya dengan sudut sayap hampir 90 derajat dari sudut. Sini ada ilustrasi mengenai thread milling. Jadi dia benda kerjanya itu berputar seperti ini lalu membentuk hasil seperti ini menurut benda kerjanya. Lalu yang keenam ada thread grinding, digunakan saat abrasi dan kehalusan permukaan tertentu diperlukan, saat benda kerja yang diberi perlakuan panas tinggi atau saat material sulit dikerjakan dengan mesin. Ulir digerinda pada baja tangan karat dan baja perkakas serta pada komponen besi setter, terutama jika telah diberi perlakuan panas untuk kekerasannya atau digunakan dalam aplikasi presisi seperti skrup penyetelan dan skrup pengupalan. Untuk mesin gerinda silinder tipe tengah dan tanpa pusat digunakan, roda dapat didandangi untuk menggiling banyak tulang rusuk atau satu tulang rusuk saja. Dalam metode manapun, benda kerja bergerak secara aksial melintas roda saat berputar. Dengan gerinda tipe tengah, biasanya diperlukan beberapa lintasan. Gerinda tipe tengah dapat digunakan dalam jangka waktu yang pendek, tetapi tidak terbatas pada produksi dalam jumlah yang kecil. Dengan gerinda tanpa pusat, roda selalu dibalut untuk gerinda multi rusuk. Benda kerja adalah pertama-tama digiling ke diameter yang benar dan kemudian benang dibuat
saat pekerjaan melewati roda. Penggilingan benang tanpa pusat lebih merupakan metode produksi tinggi. Digunakan ketika jumlahnya 10 atau 15.000 per lot atau lebih. Waktu proses sangat disingkat, tetapi penyiapan membutuhkan lebih banyak waktu. Untuk gambarnya, menunjukkan penggilingan benang tanpa pusat. Sini ada thread grinding videonya. Yang ketiga ada thread rolling, merupakan metode pembentukan dingin untuk membuat ulir skrup eksternal. Bekerja kosong digulung di antara cetakan berlawanan yang memiliki profil ulir skrup negatif. Dies mungkin datar atau slider. Die head agak mirip tampilannya dengan cutting die head. Sering digunakan, tetapi unit ini memiliki rolling tool yang mengolah sebagai pengganti cutter. Untuk metode ketiga memungkinkan beberapa kosong dijalankan pada satu waktu antara cetakan silinder dan cetakan cekung dengan gaya planet. Dengan semua variasi proses ini, ulir skrup yang dihasilkan berkualitas tinggi dengan ulir akurat dan permukaan akhir yang halus. Tidak ada bahan yang terbuang dan ada keuntungan kekuatan karena pengerjaan dingin dari bahan bekerja. Namun diameter benda kerja yang akan diulir harus akurat agar bagian akhir memiliki diameter pitch yang benar. Pengoperasiannya cepat dan sangat cocok untuk produksi massal pelancangan ulir. Sini ada ilustrasinya. Lalu yang ke-8 ada cold forming taping of internal threads. Berbeda dengan penyerapan dengan tape pemotong seperti yang dijelaskan yang tadi, di mana logam benda kerja mengalir bukannya dipotong dan dilepas untuk membentuk ulir. Kedua jenis keran yang digunakan pada dasarnya sama cara dan mereka terlihat agak mirip. Keran pembentuk dingin diilustrasikan pada gambar yang ini. Keran pembentuk dingin menghasilkan ulir skrup yang kuat, tetapi ulir yang terbentuk hanya mengisi 65% atau kurang dari 2 ulir penuh. Bahan yang lunak dan ulet harus digunakan. Kecepatan penyadapan lebih tinggi dibandingkan dengan pemotongan keran. Videonya. Lalu untuk metode yang ketiga yaitu broaching yang F, merupakan operasi pemesinan produksi tinggi yang melibatkan gerakan satu arah dari broach. Alat pemotong dengan serangkaian gigi yang diinjak secara progresif. Gigi bergerak sejajar dengan permukaan sedang dikerjakan dan masing-masing menghilangkan jumlah material yang tepat. Tindakannya mirip dengan gergaji, kecuali bahwa setiap gigi dipasang sedikit lebih tinggi dari yang sebelumnya dan cukup lebar untuk mengerjakan seluruh permukaan. Seperti halnya gergaji, celah di antara gigi menahan serpihan hingga gigi terlepas dari pekerja. Satu pas dari pembicaraan menghasilkan penyelesaian operasi. Busur dapat ditarik atau didorong melintasi pekerjaan. Aksi pemotongan secara skematis. Broaching digunakan untuk mesin lubang, terutama lubang bulat, permukaan datar splines, dan slot. Broaching adalah operasi pemesinan dengan produksi tinggi yang melibatkan gerakan satu arah dari broach. Alat pemotong dengan rangkaian gigi yang diinjak secara progresif. Gigi bergerak sejajar dengan permukaan. Salah satu aplikasi yang umum adalah pemesinan cara kunci pada patrol dan roda gigi. Yang gigi awal yang bersentuhan dengan benda yang kerja sering dirancang untuk menghasilkan potongan yang kasar, sedangkan gigi terakhir memberikan finishing sesuai dimensi yang diinginkan. Dengan cara itu, operasi dapat memberikan keduanya tinggi akurasi dan penyelesaian permukaan yang sangat baik. Pengoperasiannya cepat dan sangat cocok untuk kondisi ini. Untuk produksi massal, persyaratan keterampilan operator tidak tinggi karena presisi yang dibutuhkan dimasukkan ke dalam alat broaching. Namun proses itu mahal dan inilah mengapa broaching terutama ditemukan dalam situasi produksi massal di mana biaya PKK dapat diamortisasi. Namun beberapa bentuk internal tidak praktis untuk dikerjakan dengan metode lain dan itulah sebabnya pergerakan biasanya digunakan untuk alur pasak, lubang berbentuk splina, slot pas, dan slot berbentuk pohon cemara untuk bilah turbin. Peralatan yang diperlukan untuk broaching berkisar dari arbor press sederhana untuk keyway broaching hingga mesin khusus besar yang digunakan dalam industri otomotif atau blok mesin pemesinan permukaan dan koper yang besar lainnya. Lubang sekecil 0,50 inci atau 1,3 mm dan permukaan seluas 20 inci atau 0,5 mm telah dikerjakan dengan metode ini. Pertama daripada broaching yaitu internal broaching, merupakan pemesinan dengan menggarap permukaan dengan bagian dalam lubang atau bukaan lain pada benda kerja.
Operasi broaching yang paling umum menghasilkan alur pasak, bukaan slot kunci di kunci, bukaan berbentuk spina, dan pembesaran lubang makulat lainnya di puli, roda gigi atau bagian yang akan diikat ke poros. Gambarnya bisa dilihat di sini, merupakan mesin face, typical QA, lalu ada broach di sini, working horn, dan workpiece-nya atau pulley. Harus ada lubang atau bukan awal pada pengerja untuk memberikan ruang masuknya cross. Permukaan helix dapat dipotong dengan bros helix jika benang kerja diputar saat dipotong, dengan bros helix saat bros bergerak maju. Gambarnya mengilustrasikan internal broaching dari QA. Untuk videonya, masuk ke dalam lalu keluar lagi. Ini adalah internal broaching. Kalau ada external broaching yang kedua, yaitu terjadi ketika alat broaching mesin permukaan luar kerja. Contohnya adalah pemisahan permukaan datar, permukaan hubungan, dan roda gigi atau ratchet, dan gigi roda gigi atau ratchet. Gambar ini merupakan hasil akhir daripada external broaching. Videonya. Kira-kira seperti itu. Nah, lalu yang terakhir daripada broaching yaitu pot broaching. Menggunakan alat broaching berbentuk cincin atau tubular dengan gigi pemotong di bagian dalam, biasanya bekerja didorong melalui alat dengan gaya hidrolik. Alat ini memotong seluruh pinggiran benang kerja dalam satu lintasan. Pemesiran gigir adalah aplikasi tipikal. Untuk videonya, kira videonya seperti itu. Sekian penjelasan dari saya. Jika ada salah kata, maaf dan terima kasih.